Puluhan rumah warga di Desa Pagerbarang, Kecamatan Pagerbarang, Selasa tanggal 13 September tahun 2022 sore, disapu angin puting beliung. Relawan Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Tegal Purdianto, mengatakan bencana angin puting beliung terjadi sekitar pukul 13.45 waktu Indonesia Barat. Intensitas hujan yang tinggi dan angin yang kencang mengakibatkan puluhan pohon tumbang serta genteng berterbangan. Alhamdulillah tidak ada korban jiwa, kata Purdianto. Saat ini BPBD bersama PNI dan Tagana masih terus melakukan pendataan kerusakan dampak dari angin puting beliung tersebut. Sementara itu, Supron Makmur, warga Desa Pagerbarang pemilik kedai sate jamur yang terdampak mengatakan, warungnya rusak diterjang angin puting beliung. Saat kejadian itu saya sedang di Selawi dan mendengar kabar dari keluarga, warungnya mengalami kerusakan yang cukup berat. Saya belum tahu berapa kerugiannya, tutur Makmur. Tidak hanya warung dan rumah warga, angin puting beliung juga merusak sejumlah bangunan ruko dan pasar desa. Muhammad Rasul